nangkelang rat do-an pen tame neli ahin pen kardom nangpajirlo. Neli men Raikom Bey, neli Hamren correspondent. Pini nelitum ladak Nijang Karbi Anglong pen isi kapaphinei pule nelitum pudamde tame Upilangso lapen Baida ahin ladak pen an kachingthur amo sitame kele damde do-olang. Laso ajok Phre achiklo niphai 27 Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen ladak nanghumrisi labangso arong arat atum pen chingki chethan ponlo lapen dak pen an pulitek, political leader atum sitame ladak chepa-okdun pen iklaivet kedoi aphansi ladak chesik chedang ponlo lapen labangso along la CEM athengno amatsi alanglitum pen deng ponlo lapen ladak halabangso arni ahut kechak tekang abor pini ladak karkli ponlo lapen ladak rat atum pen chingki chethan ponsi CEM aphan isi kachoro ajai meksi pini dak anesan sitame chora phrilo. Lasi dak non dak arong arat aphan karju damji aphan le nelitum bor-i ponlo ne. Under lo dak Baida ahavar along pini ladak itum kedamtang tarik 27 dak Upilangso under Baida ahavar along itum CEM kevang. Laso program along ilitum ladak ilitum rongso rongbot mate itum ladak Baida Upilangso pen ilitum kachingvai kachingsai lahai itum sarmuchot atum pen kachingvai alam lo. Lasi itum ladak than thili langroi langjeng pen longri lahai itum halaso tarik 27 aphan laso arni nanglele aphrang itum ladak CEM kevang arni itum laso mephun me-er nangji, gari motor engine lapen. Hala 27 pulo. 27 pulo. Oh. Amatsi itum hala suhut bang tame itum CEM pen kedang lok itum local EM lapen itum dak MP MLA an sitame itum ladak kevang lapen itum botor bokan aphan sitame itum mesen nangji pensi itum than thili pen chenglok itum langroi langjeng lapen itum dak arnam pharo itum longri arnam aphan ta itum ha suhut bang chiki pensi pini abangke laso kachiki pen itum pini abangke itum laso kachiki pen karklilo. Lasi so karkli abangke itum ladak amut akan abangke ilitum mesen sitame laso mesen along abangke itum dak longri akurusar pen chenglok itum dak hamphang isi akurusar do. Si halaso amut akan abangke itum dak longri akurusar pen chengloksi vomut vokan abangke itum aphan klardak pen nangthan ponpo. Tangte nelitum along non dothulang dak mondol along keklemdun abangphu aphan le nelitum arju ponlonang. Dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM kevang pen nanglitum ko-an ning arong lo? Ahok lo, aphrangsi nanglitum Kasnut mate Karbi Anglong Kasnut pen dak Baida along nangchetongdun apot nangtum aphan sitame suri suri kardom neli ahin pen ta nangtum aphan chorolo. Lasi nelitum ahin pen abangke CEM sir kevang abangke nelitum ning arongpik hangyang. Ning arongpik alamthe abangke Upilangso Baida atok anu hangyang. Laso pen sir nelitum Baida lapen Upilangso aphan nangkachinghon ajoinesi first abangke Upilangso nangvangpilo. Lapen haladak sitame alangli kachechak ateng pen nangkechok chechot abangke la tovar anchotlo, halaso nangkechak apot ta Upilangso abangke open stage nangta pilo, committee hall nangji dolo, school building nangta pilo, field ta isi hini pilo, fishery nangta pilo, hadak kachechak ateng pen kechok chechot abangke non CEM sir nangpechokji aphan ning kachethe thu abangke tovar. La tovar abangke chok chechot lang lasi nangpechokji aphan abangke neli ahin pen kachinidun ateng abangke Upilangso to Rongpangbong, Upilangso to Phongjangre, Baida to Derarlok labangke CEM sir nangklem pivekji pu abang nelitum ning kethe do lapen rat dak Baida Upilangso arat atum sitame kangchirnei abangke la tovar helo mo pen kangbura atum ta pulo lapen mekar atum ta pulo lapen rat atum ta hangjulo. Lasi la tovar nangpileji aphan abangke kachinghonnei ilitum a-EMP Baideo Rina Terangpi aphan, alangliphan sitame choningri thule thotlo lapen CEM sir aphan sitame choningri le thotlo laso tovar nangpihut serakji aphan abangke nelitum, neli non mondol along member dodun sitame atovar ke nanglipo pu alam mani ta chinidunlo sitame tong thekthe pin pen pu abang kalidet nangpo pu abangsi nelitum ahin pen Baida Upilangso arat abangke CEM sir aphan choningrilo laso tovar nangkepihuji aphan. Neli men ke Upilangso rong asar lo, ama Harlong Rongpi neli men ke. Lasi ladak 27 arni dak CM, EM atum kevang, ladak Baida Upilangso PS under along kevang. Halaso ahut pen pini an ladak ke gari motor kevan nang, kevanji aphan, machine engine kevanji aphan tikup temang avedet nangji. Lapen kikhi kerok keran CM sir atum ta ansose rasong rasi kepangtang nangji aphan, ansose keklem kedam me nangji aphan, EM Baideo pen danglok Team Karbi Anglong atum sitame labangso keklem kapaprangji aphan pu pensi dak arnam ardom pi, arnam aphan chak pilo. Lasi halaso pen pini an sitame tikup temang rambeng rambang avepin pensi pini an ke ase karkli an sitame amut akan anta mesenlo. Lapen CM sir kipu tekang pen, EM Baideo pen kipu tekang, dak Upilangso Baida a development kar kangchirnei abang ke Upilangso pen Baida ke tovar lo. Phongjangre to Upilangso, lapen Jengkha to Baida, pen Rongpangbong to Upilangso. Lapen dak Ami along abang ke kene jongsi la, lahai tong-ek thelang puta Hingking Bridge abang nangkipi nangji aphan pu abang nelitum ke akenangsot abang ke choyor cholang han, choyor cholang atum tame lo han choyor atum tame barikha angbong kasiksak ta do. Lasi laso lason thom, Baida to Jengkha, lapen Phongjangre to Upilangso, Rongpangbong to Upilangso, lapen Hingking Bridge. La ana ason si nangpichun pitheklo, pen nangpichun pithek vekji pusi nelitum EM Baideo pen akha, CM aphan akha pensi nelitum Upilangso pen Baida rong asar anta alanglitum aphansi akha pensi nelitum abang ke nang an sitame chonghong prong ansi dolo. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM ladak aphrang pen ta vanglo ma mate pachu achiklo tong kevang chenglo? Dak Baida abang ahoklo, Baida ke kevang cheng abang non kedamtang tarik 26, achiklo pini ho. Oh, 27. Anisi CEM dak Baida vang sitame Upilangso PS angkang abang batai hini lo vang ta. First Upilangso vanglo, non Baida vanglo. Pen hala Upilangso kevang ahut sitame lason thotsi Upilangso Baida arat ke kaningje lason athak. Lapen penang dak Baida kevang ta Upilangso Baida arat ke kaningje ithevetlo. Rong asar pen danglok rat atum anta kaningje ithevetsi nelitum ningjelo. Akenangsot ke nelitum kar-inei lahelo. Pini aphrang kedamtang ahut ilitum tarik 27 dak CEM mass joining mate dak Baida ahavar along pusitame ilitum aphan CEM atum kevang mate ilitum local MAC atum kevang pusitame ilitum aphan labangso a mass joining pusitame ilitum ongdung ongdung asuri pharo pusitame ilitum chetongdunlo. Seta labangso aphi pusitame ilitum abang isi ning kethe abang ke ilitum CEM kechakang ilitum Karbi Anglong Autonomous Council mate Doctor Tuliram Ronghang alangli CEM sitame ilitum aphan Baida lapen Upilangso aphan ilitum aphan development pusitame ilitum aphan nangkipi tekang do mate nangpu tekang do mate laso alam chak pusitame ilitum Baida Upilangso asor abang ning arongpiklo. Lapen isi ning kachetheji abang, ning kachethe isi dolang, ilitum Amreng constituency along EMP mate Rina Terangpi pusitame alangli pusitame ilitum labangso Baida Upilangso ahavar, kedukdet ahavar pusitame ilitum aphan labangso nangkapeklar abang ke ilitum Baida Upilangso asor ta alangliphan, ilitum local MAC mate MAC lo alangli EMP lo alangliphan ta choropiklo lapen ning sampiklo pusi puvoiphit pusitame ilitum labangso halaso ahut ilitum than thili mate longri longpa labangso gari engine puno labangso mate dak monit suri suri labangso kedo pen ilitum apran amui mate gari kedam kevang pusitame senji aphan pu halaso ahut than thili labangso longri longpat pusitame ilitum kebor do. Lasi labangso apot pini nelitum abang ke than thili puno longri longpat puno kachopeme arni lo. Lasi alanglitum Doctor Tuliram Ronghang aphan pusitame alangliphan ta nelitum chorolo. Lapen ilitum local MAC mate Rina Sangpi Terangpi aphan sitame ilitum chorosi choropiklo. Ilitum ansose si kedam, non kevangthuji aningkan pusitame ilitum choklem chodam mate leader worker atum an tame ining kachethe abang ke alanglitum aphan ke dolo. Ponchonal.